Tervist, sõbrad! Janno Peensalu on minu nimi, see on Karjase Kohvi podcast, mille eesmärk on Jumala sõna tõdesid kuningriigi printsiipe rakendada meie igapäevasesse praktilisse ellu. Ja ühtegi suurt asja ei saa ära teha üksinda. Ja nõndaga see podcast on toetatud inimeste poolt, palvetatud selle eest ja ma tänan kõiki toetajaid, ja eestpalvetajad ja julgustajad ja see on, et täita Jumala kutset. Jeesus ütles, minge kõike maailma, kuulutage evangeeliumi kõigele loodule. Te pidan silmas ainult geograafilist maailma, minge kõikidesse maailma jagudesse, kõikidesse küladesse, linnadesse, kuigi see on ka, mida me teeme. Pidas silmas maailma nagu teaduse maailma, minge muusika maailma, kristlased astuge hariduse maailma. Kuulutage sõna poliitika maailmas, kuulutage sõna meedia maailmas. Ja kahtlemata, see on üks koht, kus ka Jumal tahab oma häält lasta kõlada meedia maailmas, sest inimesed täna ei veeda enamuse oma ajast kuskil turgudel jutustades või linnaväravate juures, nii nagu Iisraeli vanadel päevadel, aga nad on ekraanide juures ja kus iganes inimesed on, seal Jumal tahab lasta kõlada oma häält. Ja ma tänan Issandat selle võimaluse eest jagada tema mõtteid. Ja tänan teid, kes te olete toetanud. Long's Coffee. I love tea. Teed asjist. Juua kohvi. Ma loodan, et keegi tee jooja ei solvu selle peale. Sel hommikul mõningad mõtted minu südames lähtuvad laulude raamatust. Ja ma tahan rääkida sellest, kuidas kiitus muudab meie asjaolu, muudab meie elu, muudab meie meelsust, muudab asju meie olukorra suhtes. Ja me peame meeles pidama, et elu alati ei ole hea igas elufaasis. Kõik teame seda juba ilmselt, aga Jumal on hea. Ja kui me fookus sellasemel, et olla meie olukordadel, tõuseb Jumalale, kes on hea, siis see muudab meie arusaamist, meie meelsust, meie fookust, meie vaadet, täidab meid lootuseda ja võimaldab Jumalal astuda sellesse olukorda. Piibel ütleb, et tema on teinud Iisraeli rahva kiituslaulud oma elu asemeks. Nii et kui me kiidame Jumalat, selle peal elab Jumal. Ja kui Jumal on meie olukorras, isegi kui me kõnnime tulisest ahjust läbi või tormist või kõrbest või tragöödiast või mingist muust madalast ajast. Olgu Jumala kiitus alati meie suus parim viis igat päeva alustada. Ja meil võivad halvad asjad juhtuda ja ma ei heita seda ja ma arvan, et me ei pea seda ka ise endale või kolmandatele isikule heitama, aga ma lisan juurde, mul läheb praegu tõesti, asjad on rasked, aga ma usaldan Jumalat ja ma kiidan teda läbi murde eest, ma kiidan teda vastuse eest, ma kiidan teda võidu eest, ma jätkan seismaks usus, ma tänan, et Jumal on ustav, ta peab oma sõna, ta seisab oma tõotuste taga, tema heldus kestab igavesti, tema arm on suur. Laulude raamatus, 77. laulus. Me täpselt ei tea, kes selle laulu siin on kirjutanud, aga see laulu kirjutaja hakkab peale sellega, et ta ütleb, ma tõstan oma hääle Jumala poole ja karjun. Ja siin selgelt ei ole mitte nagu karjumine, et karjun kiitust, aga pigem on nut varaks või varuks. Ja siin ta ütleb, ma tõstan oma hääle Jumala poole, et tema mind kuuleks. Ja laulu kirjutaja jätkab, mis olukorrast ta seda kõike teeb. Oma kitsikuse ajal ma otsin Issandat. Nüüd paljud inimesed oma kitsikuse ajal põgenevad olukorra eest, televiisor, alkohol, mis iganes muud viisid põgeneda oma käesolevast olukorrast. Või lihtsalt nurisevad selle üle, kaeblevad, kui raske see olukord on. Aga see mees või naine siin ilmselt mees ütleb, et mina oma kitsikuse ajal otsin Issandat. Mu käsi on öösel õieli ega tüdi ära. Mu
Mu hing ei lase ennast trööstida. Nii et ta läheb läbi raskest ajast, see on selge siin. Ta jätkab, ma mõtlen Jumalale ja oigan. Wow. Nii et raske on tema hinges, ilmselt raske on tema ihus. Ma mõlgutan mõtteid ja mu vaim nõrkeb. Sela. Sela tähendab võtta paus ja mõtliske selle üle, mida siin on öeldud. Sina hoidsid mu silmad valvel, ma olen rahutu ega suuda rääkida. Ärevushäired on tänapäeval üks levinumaid vaimse tervise asju. Inimesed võitlevad vaimse tervise, kehva vaimse tervisega. Ja siin laulude kirjutaja ütleb sama, et rahutus on ta hinges. Ja ta ütleb veel, ma meenutan muisseid päevi aastaid, mis ammu on möödunud. Ma tuletan öösel meelde oma keelpilli mängu, ma mõlgutan mõtted oma südames ja mu vaim uurib. Ja selle meidad uurib. Kas issand heidab meid ära igaviseks, ega ole tal enam head meelt? Hämmastab, me tihti leiame ennast mõtlemas sarnasel viisil, et huvita, kas Jumala õnnistus ei ole minuga? Kas ma olen midagi teinud, mis teeb, et ma, mu käsi ei käi hästi, mul on pidev, ma ei tea, läbikukkumiste, muster minu elus, ma ebaõnnestun selles samas asjas jälle, ma üritan. Ja huvita, kas Jumal lihtsalt ei toeta mind, ta ei aita mind, ta ei tööta muga kaasa, ma olen teda vihastanud. Sarnaselt mõtleb siin laulude kirjutaja. Ta ütleb edasi, et kas tema heldus on hoopis otsas? Kas tõotuse sõna on lõppenud põlvest põlve? Kas Jumal on unustanud olla armuline? Väga nagu relevantne, ma arvan, meie paljud osas, kuidas me vahest tegelikult ka tunneme. Kas tema oma vihas on pigistanud kinni oma halastuse seela? Nii et need on asjad, mida ta kirjeldab siin, mida ta tegelikult tunneb, need on tema päris emotsioonid. Elu on kindlasti sellel perioodil olnud tal raske, see võib olla füüsiliselt, mentaalselt, hingeliselt, vaimsed rünnakud sinna otsa lisada ja see on see, mida inimene ka tegelikult siis siin tunneb ja väljendab seda. Ja aga 11. salm me näeme siin ühte tooni muutust. Ent ma ütlen, see teeb mulle valu, et kõige kõrgema parem käsi on muutunud. Ma meenutan Jehova tegusid. Ta hakkab nüüd mõtlema Jumala asjade peale. Ja tuletan meelde su imesid muissest ajast. Ja ütle, mis sa tahad, need toovad tagasi lootust meie südamesse. Me teame, et tema on see sama eile ja täna ja igavesti. Ja Jumal, mida sa tegid siis, sa suudad teha jälle. Mida sa tegid talle, sa suudad teha mulle. Mina usun, miks veritõbine naine tuli sinna Jeesuse käest tervis saama või pime mees. Nad olid kuulnud, mida Jeesus oli teinud. Keegi teine oli saanud selle ime. Ta ütles, kui tema sai, mina saan ka. Ma otsin ta ülesse ja ma lähen ja puudutan teda. Ja ma uurin kõikusud töid ning mõlgutan mõttes su suuri tegusid. Ja siit hakkab midagi juhtuma selle inimesega. Sa näed, et ta saab pisis see fookus oma olukorra pealt, kui raske tal on, tõuseb Jumalale, kes saab teda aidata, kust vastus saab tulla, kus vägi tuleb. Jumal, su tee on pühaduses. Kes on nii suur Jumal kui Jumal? Me näeme siin selget progressi positiivsuse suunas. See on sama laulu kirjutaja, kes algab pihta täpselt sellega, nagu ta tunneb, aga kirjutamise ajal tema mõte muutub, tal on seal mõttepausid ja tasapisi fookus Jumalale hakkab tõstma tema tuju, hakkab tõstma tema enesetunnet, lootus hiilib tema hinge, usk saab jälle rajatud. Sina oled Jumal, kes teeb imet. Siin ta ei räägi enam, kui vilets on, kui kehvakene asjad on. Ta ütleb, Jumal teeb imesid minu elus. Sa oled oma vägevuse teinud avalikuks rahvaste seas. Kui ennem ta ütleb, kas Jumal on meid maha jätnud, asi on pekkis, ma olen kolistanud nii palju ämbreid. Ja siin nüüd ühtäkki ta ütleb, ei, Jumal teeb imesid, Jumal on oma vägevuse teinud avalikuks rahvaste seas. Ja ta jätkab siin öeldes ja sa lunastad oma käsi varrega, oma rahva, Jaakobi ja Joosepi lapsed, Sela.
see laul läheb siin veel edasi selles samas positiivses toonis, aga ma keeran ühte teise laulu, mis on laul 86 ja see on Taaveti palve. Ja kuigi Taavetit peetakse väga armastatud eriliseks meheks, Jumala meheks, kuningaks, profetiks juutide poolt, siis Taavet samuti kündis läbi väga paljudest keerulistest elufaasidest. Me loeme nendest esimene teine Saamueli raamat ja ajaraamatust muidugi hiljem. Siin on Taaveti palve. Ta ütleb, Jehova pööra oma kõrv ja kuule mind, sest ma olen vilets ja vaen. Vaata, kuidas ta pihta hakkab. Olukord on kehvakene. Aga Taavet jätkab siin ja ütleb, hoia mu hinge, sest ma olen vaga. Seda ämmastab. Ta ennem ütleb, ma olen vilets ja vaen ja nüüd ta ütleb, ma olen vaga. Nagu need kaks käiksid hästi kokku. Päästa mind, mu Jumal, oma sulane, kes loodab sinu peale. Ja siin on väga selge suund tänule, kiitusele ja lõppeks ülistusele. Ja laul 100 ütleb, et tulge tema väravais sisse tänuga tema õuedesse kiitusega ja ülistage teda, sest tema on Jumal, tema heldus kestab igavesti, tema on hea. Ja tänu ja kiitus peaksid olema meie igapäevane arsenal, meie suus. Jumal on annud meile suu selleks, et Jumalat kiita ja austada ja muidugi, et kommunikeerida üksteisega. Ja Taavet jätkab siin kiitust. Ole mulle armuline issand, sest ma hüüan su poole kogu päeva. Vau, milline palve sessioon. See on tunnikene kiitust enne kui jutlus tuleb, vaid kogu päeva. Rõõmust oma sulase hinge, sest sinu poole issand ma tõstan oma hinge. Halleluja. Issand, ma tõstan oma hinge sinu poole. Ja sinu ligiolus see hing saab üles tõstetud. Ma arvan, me kõik oleme tunnud seda, kuidas osadus Jumalaga toidab meie põudset või põuas olnud hinge. See saab üles tõstetud. Sest sina, issand, oled hea ja andeksandja ja rikas heldusest kõigile, kes sind appi hüüavad. Siin Taavet siteerib Jumala sõna, Jumala tõutusi ja muuses Saara kohta öeldakse heebrea lastele kirjas või heeti roomlastele kirjas, aga mõlemis tegelikult see sama mõte on kirjas, et Saara sai rammu üle oma võime ja ea, sest ta pidas ustavaks seda, kes tõutus oli annud. Nüüd tõutus ei olnud täide veel tulnud, ainult tõutus oligi antud, aga see tõutus ehk Jumala sõna andis sellele naisele reaalset jõudu ja väge ja energiat ja lootust ja inspiratsiooni kõndida edasi, kuigi ta midagi veel ei näinud oma silmadega. Nii et Jumala sõna annab meisse aktuaalset väge ja kui sa pöörad oma palge teda kiitma ja tänama, issand, ma ei unusta ära ühtegi sinu hea tegu, siis sellest aktsioonist voolab sinu vaim inimesse reaalset väge. Selle sessiooni lõpus sa tunned nii nagu see laul 77 kirjutaja, olukord hakkab lihtsalt muutuma, see ei ole enam sama. Nüüd ära tulist ühte kiiret väikest palvekest sinna ja mõtled, kellega on ühel pool. Jää Jumala ligi ollu, kuni sa koged läbimurret, kuni sa koged, et sinu meelelaad on muutunud, kuni sinu fookus on tõstetud olukorralt Jumalale. Ja Jumal tegutseb kõigepealt sinu sees. Annab sulle lootust, annab sulle tugevust. Ta täidab sind ühe tugevusega selles olukorras. Ta ei võta kõigepealt olukorda ära, vaid ta teeb midagi sinuga selles olukorras. Ja siis ta laseb sul kõndida sellest võidukana välja. Ja muidugi teinekord kõrvaldab selle olukorra. Sest sina, issand, oled hea ja andeksandja rikas elduses kõigil, kes sind appi hüüavad. Võta kuulda Jehova mu palvet. Ja pane tähele mu anumise häält, kõlab nagu üks tuttav Eesti kristlik laulgi. Oma ahastuse päeval hüüan ma sind appi, see on tarkasi teha, kas pole nii, mitte otsida mingid muid abiallikaid, sest sa vastad mulle. Issand, sinu sarnast ei ole jumalate seas ega ole niisuguseid tegusid kui sinul. Amen.
siin Taavet julgustab ennast, kinnitab ennast. Kõik rahvad, kelle sa oled teinud, tulevad kummardama su ette. Issand, sa annad au ja annavad au sinu nimele, sest sina oled suur ja teed imesid. Väga sarnane sellele, mida me just ettegase lugesime. Sina oled Jumal, sina üksi. Ma ülistan sind kõigest südamest. Issand mu Jumal, ülistus on intiimne osa Jumalaga. Kiitus räägib Jumala tegudest. Me täname asjadest, mida Jumal on teinud ja mida Jumal on lubanud teha meie elus. Aga ülistus on see, kui ma olen Jumalaga palgest palgesse. Ma tunnen seda taevast ühendust. Ma tunnen, et Jumal on selles ruumis koos minuga. Ma ei ole üksi ja ma lihtsalt ülistan teda. Ma ütlen talle, kui palju ma armastan teda. Ma räägin temaga otse. Austan su nime igavesti, sest su eldus on suur minu vastu ja sa oled mu hinge üles tõmmanud surmavalla sügavusest. Taavet algab siin, et ma olen vaene ja vilets. Aga siin tõdeb, sa oled mu hinge üles tõmmanud surmavallast. Halleluja, surmavalla sügavusest. Mu Jumal, ülbed on tõusnud mu vastu ja vägivaldselt jõuk püüab mu hinge, kuid sina, kuid sind nad ei pane tähele. Ent sina, Issand, oled halastaja ja armuline Jumal pika meelega ning rikas eldusest ja tõest. Halleluja. Ja Taavet jätkab siin terve selle laulu veel, kui vägevasti Jumal tema elus tegutseb ja kuidas ta tunneb, et ta ei ole enam selles augus. Nii et sõbrad, see on kiituse ja ülistuse vägi. Jumal ei ole seadnud kiitus sellepärast, et keegi lihtsalt uhkeldaks kogu aeg tema suuruse üle ja tema ilu üle, mis on loomulikult väärt teha. Aga Jumal ei ole vajanud seda ainult enda pärast, vaid ta on loonud kiituse, et peletada sellega minema vaenlase rünnakud, depressioon, masendus, ärevus, lootusetus, igasugused hirmud, mis hiilivad meie ellu. Ma ei tea paremat relva, kui kiitus, austus Jumalale, fookus tõstetud selle läbi Issanda suurusele ja Jumala vägi, mis aktuaalselt läbi selle kiituse sessiooni või aktsiooni voolab meie olukorda, meie mõttemaailma, meie südamesse ja siit edasi meie olukorda ja meie ellu. Nii et sõbrad, see on väärt kiita ja tähtis tänada Jumalat iga päev asjade eest, mis ta on teinud, mis ta teeb ja mis ta tulevikus on lubanud teha ja seista tema tõotuste peal ja näha, kuidas Jumal selle kaudu elades meie kiituslauludel, meie kiituse peal. Ja kui sa kogu aeg kiidad teda, siis Jumal on kogu aeg selles olukorra keskelt. Sa ei ole üksi ja kui sa ei ole üksi, ta aitab sul sellest läbi kõndida.